ababuke be-CCTV lo uthethayo nguyamkela Zinto senamkela kwinkqubo yethu namhlanje #local sport. Namhlanje sise-Sada Primary School kukho iChrisane District ihosta i-development cricket kwizikolo ezilapha eHewu. Stay tuned. Uyakwazi uyiganga ibhola ujonge ngapha? No, sir. Why? Because ngoba kutheni ungena uyibamba? Beautiful. Funa kuthini amehlo wakho? Beautiful. Can we do that? I want to see that. All right. Okay, mina ngingu-Mr. Nyimbane. Chairperson we-KFC Mini Cricket kwi-Queenstown region. So yonke i-Queenstown region would mean i-Queenstown, Dordrecht, Molteno, Creydok, ukuyoma nge-Middelburg. So Queenstown region ngwa cricket kodwa ke bathi i-district ngwa education. I-mini cricket i-cricket yabantwana abancinci, abantwana baqala ku-6 years up to 9 years boys, 6 years up to 12 years girls. Injongo yayo ke i-cricket lena i-mini cricket kuthiwa is for fun, fun for abantwana. At the same time it provide i-basics ze-cricket, kulapho bazifumana khona i-basics ze-cricket ukuya kwi-hardball. Okokuqala zi-create i-passion kubo, entertainment, zibenza into yoba bafune ukudlala ngakumbi i-cricket. Ziluncedo kakhulu ke ngoku kubo for spirit and everything else. We always aim high, obviously. For instance, if bekunokwenza kwethu sifuna abantwana abanophuma bayokudlalela i-Proteas, sibabone both kwi-girls and boys. Then sinomnqweno kakhulu because sibabonile okhakha apha bedlala i-Proteas, ngabantwana abasuka kule program le ka-mini cricket. So siba nebhongo kakhulu ke ngoku xa sibona okokubana bakhona abantwana abaphuma kule program bade bomela la level ingu-national. I-future plans zethu zezokubana xa bephuma begraduate from mini cricket bajoyine u-hardball. From hardball sebefumene skills, the basic skills aba-cricket, baqhubekeke no-hardball, baconsolidate, then ke ngoku bakwazi nokudevelop italente yabo more, bakwazi uba mhlawumbi bangadlalela different levels ezikhoyo ze-cricket. Ndinibulisa ababukeli apha ecam kwam ndime ngo-chairperson we-development cricket. Molo njani? Sabulisa sabulela ngithubuzeleke lona basithetha la kwi-university. Ndiyaphila sisikunjani? Ndiyaphila la bhuti. Ndicela uzazise kubabukeli. Ndingumthuthuzeli mna wakathenjwa, ndisemabuyazi, ndingusihlalo we-cricket development. Ye-cricket development ii-coaches ezikhoyo eSada, eDongwe, mabuyaze uyonqumla uyofika naseLembe kule ndawo ye-Mike Bright. Thina siconcentrate ixesha elinintsi apha esikolweni, different schools. We are not specific on which school, but zonke izikolo nje sisebenzisana nazo. Ixanduva lininzi le nto efuna lenziwe kodwa igalelo liyabonakala ngobana okokuqala apha sixa sisithi siyafika ufumaniseka i-cricket ikhona xa ibuya kwala xesha le-COVID ke into ezininzi zezenzeka ezinye zaba ngathi zibulahleka. So ke thina siye uCricket sesasebenzisana notishana abakhoyo apha, especially Mr. Nyimbana noMemboma through i-KFC Mini Cricket Development. Sasebenzisana ke nabantwana ke usukela ngonyaka ka-2021 up until lo nyaka. Uyibona ke nje nawe bana we have about more than 80 to 90 plus, including abantwana abadlala i-hardball cricket abangekhoyo apha namhlanje. So ungatsho uba ikhona improvement, abantwana bayayivuyela le nto yenzekayo? Ndiyaqonda uba ikhona, kunegalelo elikhulu elikhe lenzeka apha. Ndiqonda uba mhlawumbi zizinto eziye zavela mhlawumbi
apha kumphakathi ubana kuba kuye kwathi ngoDisemba ngoba nonye umntana through ezi structure besizenza zokhutha abantwana uye watravela ne-Eastern Cape Schools umntana usuka apha kwezi development eziziqalileyo so ithetha uhlolo leyo noko ikhona noko into obonakala ikhaleleke lenzakalayo apha kweli nokukhutha abantwana esikolweni. Ii-challenges uyayazi naba ubungayaphi na zihlala zikhona ii-challenges but eyona nto ibaluleke kakhulu manapha enqondo ubana ingasincedisa gqitha ngamabala ziyasebenza kodwa ufumaniseke uba ii-grounds esisebenzela kuzo still azihambiselani mhlawumbi ukubana sibe kwistandard esithile yabo. Sike sathatha abantwana basabase-Queen's College. It was an experience for them yabo because baxa befika phayana bafike ngathi kule nto bakuyo yabona umntana engathi nje edlala apha phakathi ebaleni ingathi ubuka le nto angayiqhelanga uba into enjani. So ii-facilities siyabona ii-challenges esinazo, ii-nets zii-challenges nazo, ii-pitches ezikhoyo apha azikho kwi-situation. For instance apha kunetshajalaza apha eSada kulapha iqakamba khona laqalwa khona enye indoda kuthiwa uzandile kwana. Xa nozuthi uyafika phayana ufika phayana noko mani imeko ayithandeki ngalaa ndlela bona kwaye yiyo phayana yiyo yona ndawo kanye inzala yecricket iphaa kanye phaa etshatshalazini unqumla ke uyofika phaa kula macalazi eshayilo. Still sine-challenges ezikhoyo mani phayana but I think if singancediseka mani nokubana ojongileyo sincediseke kwiindaba ze-nets, sincediseke kwiindaba ze-equipment, sincediseke kwindaba yekiti yabantwana. Yikiti le yabantwana yase-KFC but I think you have noticed uba bakhona abantwana abathile abanxibe into ezimhlophe. Abantwana abanxibe into ezimhlophe it's a hardball cricket. Abantwana aba bebelapha namhlanje they develop from lelo and then gradually ke ngoba ungena ke ngoku i-hardball cricket. So sometimes sinezo challenges zithile sisebenza kodwa ke kunjalo. Abantwana sibagcina babe motivated ngento yokubana sithi nokubana i-situation ayivumi sikhona uba sihlala eqolo umntana ungamcaciseli i-situation uba hayi kusiyo umntana ubona akaboni mhlawumbi ukuhlula ubana ngoku isimo sime ngolu hlobo. Ii-presence zethu yabo by continuously sihlale si-engagana nabo singena sibe nee-matches esizenzayo sibe nee-programs ezithile ezibakhoyo sike sizenze. For instance besike saba nenye iprogram sake saba nayo imini cricket sike saba neprogram besake naqala sikaqali kulo nyaka apho besedlala sizizikolo phaa kunompumelelo njalo njalo yabo. Abantwana the more i-participation yabo iba khona mhlawumbi ubabonisa uba there are games ubabonisa ubana there are sessions yabona because if ndizawutyhafa ndithi akukho facilities yabo ithi abantwana abaziba motivated ngomane besiza. I-motivation futhi abayifumanayo ixesha elinintsi ukuya bakhe bayodlala ii-games. Ii-games zizo zibakhipha together especially xa bedlala beyidongo neSada yabo and ngoku bayazana sometimes travel with them siye kolento koogomana abanye they go through ama-trials abanye bayaselekthwa kwezi trials yabo. I think it's a motivation enough even nabo who are not selected ukuthi they must come back again yabo. ayike babukeli ngizivele ifikele esikoleni mgqibetsha namhlanje #localsport siseSada Primary School lo behleli nani nguYamkela Zinto. Till we meet again, bye. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.